Bonjour les amis, je suis ravi de vous retrouver pour un nouveau tutoriel de peinture au couteau. Alors voilà, aujourd'hui je vais vous proposer une petite marine avec un ciel assez tourmenté, quelques petits voiliers et en avant-plan des herbes, des petits rochers, voilà. Si vous êtes prêts, on va pouvoir y aller. C'est parti! Alors, pour réaliser ce tutoriel, nous aurons besoin d'une toile coton 8 figures bien tendue. Au niveau des couleurs, c'est de la peinture à l'huile. Nous aurons le blanc de titane, un petit peu de bleu de cobalt, le bleu outre-mer, la terre de sienne naturelle, le jaune de cadmium, le rouge vermillon et un petit peu de magenta. Pour tracer l'esquisse, nous aurons un petit pinceau assez pointu, un couvercle empli de térébenthine avec quelques pigments d'outre-mer, ensuite le couteau pointu et bien souple, où vous avez tout à fait la possibilité d'utiliser plusieurs couteaux à votre convenance, ainsi qu'un chiffon ou de l'essuie-tout et la palette la plus large possible pour pouvoir réaliser nos mélanges. À l'aide du petit pinceau couvercle plus térébenthine, nous allons tracer l'esquisse sommairement. On va placer tout d'abord la ligne d'horizon comme ceci. Alors vous visez le milieu, puis vous descendez sur 5-6 cm. Ensuite on peut matérialiser le lointain. Ici, on aura sur la droite une petite butte avec des herbes et l'ombre projetée comme ceci. Et là, nous aurons des rochers. Alors je les place vite fait parce que de toute façon ça changera certainement en cours de route. Et puis là aussi des herbes dans les tons un peu plus chauds, voilà, qui monteront comme ça. Alors pour cette toile, nous allons laisser la part belle au ciel. J'aimerais faire un ciel un petit peu en fin de journée avec des nuages assez tourmentés. Alors pour simplifier, on va couper la toile en deux quasiment. Je vais prendre du blanc auquel j'ajoute de l'outre-mer. Je vais mettre une pointe de vermillon pour l'assombrir légèrement. Voilà, je commence par la partie droite. Alors si la pâte de votre huile n'est pas assez fluide, vous pouvez toujours ajouter une ou deux gouttes de térébenthine dans vos mélanges pour la rendre plus flexible. Alors là, vous ne mettez pas trop d'épaisseur, vous lissez votre pâte comme ceci. Et sur la partie plus à gauche, on va réaliser un gris. Alors je prends un peu du mélange précédent. Voilà, je rajoute la terre de sienne, du vermillon et du blanc.
Alors si votre grille tourne au vert, c'est-à-dire qu'il n'y a pas assez, de vermillon. Je vais remettre un peu de blanc, que ce soit un gris moyen quand même, pas trop foncé. Ça va nous servir de base pour ce ciel. Alors là, je vais faire du remplissage jusqu'à la ligne d'horizon. Voilà, on remplit pour combler tout le blanc de la toile. Là, je m'approche des côtes et je pousse vers le haut. Alors, pas trop d'épaisseur, vous retirez le surplus de pâte en étirant celle-ci. Alors maintenant que notre ciel est complètement posé, qu'il ne reste plus de blanc de toile, là je vais reprendre un petit peu de bleu là qui me reste et je vais en mettre par ici. Ensuite je vais confectionner un gris un petit peu tirant vers le pourpre. Alors à l'aide de blanc, de l'outre-mer, et cette fois je vais ajouter un petit peu de magenta. Vous faites attention de ne pas trop en mettre, ça teinte énormément. Là je mets une toute petite pointe de terre de sienne. Voilà, j'applique cette couleur plutôt dans le bas du ciel. Alors ça va se mélanger avec le dessous et c'est volontaire, hein. Peut-être monter un peu ici. Alors j'ai posé des teintes un petit peu rosées maintenant. Alors vermillon, du blanc, puis je récupère un peu ce qui reste sur la palette. Je peux inclure un petit peu de gris aussi. Voilà, on va donner des touches un petit peu rosées à ce ciel. Ensuite, je vais reconfectionner un gris, un peu plus sombre cette fois. Alors pareil, je peux récupérer le bleu. Je rajoute du rouge vermillon, petite touche de terre de sienne.
Je vais foncer davantage en rajoutant du bleu et du vermillon. Voilà, alors, je vous ai pas dit au départ, mais la lumière arrive de la droite. Hein. Donc on va donner les teintes un petit peu foncées par ici. Après on éclairera le dessus. Alors, pensez à prendre du recul pour avoir un aperçu et une vue d'ensemble. Ça, je le mets de côté, peut-être qu'on s'en servira par la suite. Et maintenant, on va plutôt éclairer le ciel. Alors, on va travailler avec du blanc, un petit peu de terre de ciel, un peu de jaune, mais pas beaucoup. Hein. Vraiment une toute petite pointe. Là, je mélange un peu avec ce qui reste sur la palette pour pas qu'il ait un côté trop vif. Voilà, comme ceci. Là, je vais poser la lumière en venant de la droite. Ce qui compte, c'est d'y aller progressivement. Monter dans les valeurs vraiment de façon assez subtile. N'oubliez pas de faire pivoter votre poignet pour que l'orientation, les coups de couteau puissent changer. Maintenant, je vais prendre du blanc avec une petite touche de terre de sienne dedans. Là, on va vraiment apporter la lumière maintenant à ce ciel. Vous voyez la différence avec le jaune posé précédemment. Là, puis je vais en faire une ligne en bas comme ceci, qui va s'élargir au fur et à mesure que je me déplace sur la gauche. Blanc, un peu de terre de sienne. J'en ai mis un petit peu moins cette fois. Je vais adoucir par ici. Pensez bien à essuyer votre couteau régulièrement. Et là, on peut faire rentrer un petit peu de bleu comme ceci, en poussant la pâte vers l'intérieur.
Peut-être ici aussi, un petit peu. Je vais en mettre un peu par ici pour alléger la structure des nuages. Puis je vais finir par une petite touche de blanc pur pour accentuer à certains endroits la lumière. Alors nous allons poser les petits rivages comme ça qui se trouvent dans le lointain à l'aide d'un petit peu de blanc, de l'outremer, et je vais prendre un petit peu aussi de magenta. Voilà, je vais poser les côtes qui se situent par ici. Plus on va aller vers la droite et plus ce sera, enfin moins ce sera marqué plutôt. Là je rajoute une petite couleur un peu plus claire. C'est du gris qui traînait sur ma palette, hein. Vous voyez, l'intensité de la couleur va baisser au fur et à mesure qu'on s'éloigne de l'œil du spectateur. Là, puis à l'aide de cette couleur plus claire, je vais marquer la lumière au sommet des côtes. Voilà, ça se mélange quasiment avec le ciel une fois qu'on arrive sur la droite. Je fais un peu plus bas ici. Là. Ce qu'on peut faire, c'est placer des bâtiments qu'on distinguerait dans le lointain. Alors je vais prendre du blanc. Il ne faut pas que ce soit trop clair non plus. Je peux l'atténuer avec un petit peu de gris qui traîne là. Et je vais rajouter un peu de terre de sienne. Voilà. Et puis on peut faire quelques petites maisons qui se situeraient dans le fond là comme ça. Sous forme de petites taches blanches, enfin plus claires disons. Voilà. Alors dans le lointain, on verra aussi une bande de sable. Alors pour faire une bande de sable, je vais prendre du blanc, un peu plus de terre de sienne. Voilà, je fais un petit cordon sur mon couteau et je vais la poser comme ceci.
Alors ensuite la mer. Alors la mer, je vous ai dit au départ que j'utilisais du bleu de cobalt. Alors, je prends du bleu de cobalt, du blanc. Alors, au départ ça va être assez foncé. Je vais en mettre un peu. Voilà, puis je vais rajouter une petite pointe de jaune. Petite, hein. Voilà, puis je vais suivre la ligne d'horizon. Attention de ne pas emporter la bande sablonneuse que j'ai posée au départ. Voilà, pour l'instant on descend, on verra après comment ça se passe. On fait descendre la couleur vers le bas. Je vais en refaire un peu. Là, je les tire de façon horizontale. Après, on va faire une bande un peu plus claire. Je rajoute du blanc avec le bleu de cobalt, pardon. Voilà, puis on va faire des lignes un peu plus claires comme ça à l'horizontale. Blanc. Et là, la partie où ça arrive sur la plage, là, je vais éclaircir un peu. Là, donner des petits coups en cisaille comme ceci. Voilà, on va pas aller beaucoup plus bas parce que en fait on va préparer la plage avant que l'eau repasse par-dessus. Je vais maintenant